Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2026 ning February 16 ya, hkru ja praw ji 1 ya shana na shiga ni hpe, ngai Sumluk Mun Ja kaw na tang madun sa wa sa na re. Myitkyina de pru shang ai shagit yawng kaw, Sitkaw Mashin Dap gaw hpyen n-gun jat nna pru shang galaw ai mung shawa ni hpe laja lana sawk jak ai lam galaw nga ai majaw, mung shawa ni yak hkak hkrum nga ai lam hpe na chye lu ai. Lai wa sai ten hta gaw, masa hta hkan nna sawk jep ai lam galaw ai rai tim, ndai laman gaw rawt malam hpyen hpung ni myu de shani wa ai lam ni galaw ai ngu nna, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung mare masha ni a hpung, mawdaw, sengke ni hpe du hkra, sawk jep ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sawk jep ai ten, mung shawa ni a manu jan arung arai nkau hpe mu la kau ya ai lam ni galaw ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang let she hkawm sa nga ra ai lam hpe sagawn chye lu ai. Mawngwinji Lawk Mali Namhkam sa wa ai lam makau na, Hpawa Sau Seng kaw February 16 ya shani wan hkru mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw chye lu ai. Wan hkru wa ai gaw, sau htaw mawdaw kaw sau jahpring nga ai ten hkru kabaw wa ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai re. Wan hkru mat ai Sau Seng hpe gaw, shanglawt asuya magam gun ni wan sat mawdaw hte aten dep sa sat shazim kau lu ai lam hpe mung na chye lu ai re. Wan hkru manghkang byin ai majaw, Sau Seng kaw na bungli galaw ningbaw wa lata hkru galip la ai lam nga ai rai nna, sau htaw mawdaw langai hkru hten mat ai lam hpe mung na chye lu ai. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw, Mungyang Ginwang, Mawhan mare kaw kani namhpam htaw wa ai mawdaw langai hpe February 14 ya shana de lu rim la ai lam hpe na chye lu ai. Masat 35 dap dung kawn, Mawhan mare kaw Jaw Ye U gau lung wa ai mawdaw hpe hkap jep yang, kani namhpam htaw da ai hpe mu jep lu ai majaw, arung arai hte hpawn rim zing la lu ai re. Ya aten, kani namhpam htaw shalai masha hpe Mungyang Ginwang Pat Jasang Komiti kawn rim da ai rai nna, masat da ai tara hte maren ahkyak la sa wa na re lam hpe mung na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.